Simeon, tead, mis mul praegu meelde tuli? See lips oli sul kaelas, siis kui sa Krassovskite juures diivanil magama jäid. Vot nii uinusidki. Uus ülikond seljas ja see sama lips kaelas. Sa ei tulnud kaua koju. Ma ootasin ja ootasin. Ei tulnud sind. Aga lõpuks ma helistasin Krassovskile. Halloo, Simeon. Oi, vabandust. Kas ta on teie juures? On küll minu juures see Simeon, ütleb Krassovski. Millega ta tegeleb, küsin mina. Magab nukrake, pea ripub ettepoole, kael on pikaks välja sirutanud nagu sookurel, kes on kala kinni püüdnud, aga söömiseks enam jaksu pole. Kas juhtus midagi, küsin mina. Igatseb, vastab Krassovski. Mida või keda ta igatseb, küsin mina. Ja olen täiesti kindel, et otse kohe ütleb Krassovski minu nime. Ausõna, Simeon, ma olin täiesti veendunud, et otse kohe kuulen oma nime. Aga Krassovski ütleb, et Simeon igatseb ära joodud viina tagasi. Simeon, tead, ma ütlen sulle, et sa ära pahanda, aga tegelikult ka on sul ikka väga väike pea. Ja kui sul see lips kaelas on, siis tuletad sa mulle tõepoolest kurge meelde, kes on kala kinni püüdnud, aga vaata, söömiseks enam jaksu ei ole. Ja vot nii jäädki kalanuka vahel magama. Ma olen täiesti kindel, et kui sul oleks suurem pea, siis ei tormaks sa niimoodi uisapäisa kuskile. Kuigi see ei ole ju ometigi tõestatud fakt, see on ainult hüpotees. Ja võib-olla ei oma pea suurus siin absoluutselt mitte mingisugust tähtsust ja ei ole üldse tähtis, kui suur sul pea on. Kuule, aga võib-olla loodad sa seal kohata ebatavalisi naisi? No sel juhul, miks sa mind võtad? Tahad mulle midagi tõestada? Aga midagi pole ju vaja enam tõestada. Sa ei jõua veel suudki lahti teha, kui ma juba tean, mis sa ütled. No nüüd ma arvan, et ma tean isegi seda, mis sa mõtled. No ma saan aru, et on raske elada koos, kui üksteist on nii hästi tundma õpitud. Aga ega see ei ole ju ainuisikuliselt ka ainult minu probleem ja meie probleem. Maailmas on tuhandeid paare, kes elavad koos 10 ja rohkem aastat ja arvavad täpselt samamoodi. Aga näe, elavad. Pealegi, Simeon, kas sa tead, naised on kõikjal ja igal pool, ainult naised. No ja mis puutub nüüd nende ebatavaliste naiste välimuse kohta, siis on nad minu meelest sellised aneemilised, verevaesed, justkui sööksid kõik päevad paradiisi õnnakesi. Just nagu võiks õunte õgimisest lapse ootele jääda. Tead, Simeon, meis, tavalistes naistes, on palju rohkem soojust. Lihtsalt usu mind. No, kujutame ette, et sa kohtud seal mõnda kaunit äre. Teie vahel tekivad romantilised tunded. Sina keerutad armutolmu ülesse. Aga kauaks seda on? Selle oleme me kõik juba üle ja läbi elanud. Niikuinii tuleb minu juurde tagasi roomates. Ja palud, et mina aitaksin sul sellest või teisest naisest vabaneda. Nutad, halised, suured pisarad voolavad üle põsked. Kas see on sulle meeldiv tunne? Kuule, aga
aga äkki sa oled muutunud enesepiitsutajaks, masohistiks, täielikult. Ja mina ei ole seda tähele pannudki. Aia, tead Simeon? Kas sa tahad mulle teha veel rohkem haiget kui iga kord? Milleks? Simeon, palun, milleks? Ära tee seda. Palun, ära tee mulle veel rohkem haiget kui iga kord. No hästi, no tee seda veel üks kord. Aga tee seda siin samas. No ütle mulle, Simeon, miks peab üleaisa löömise pärast minema kuskile teadmata kaugustesse? Miks peab sõitma kuhugi, kuhu ise ka ei tea? Ja pealegi, mina ei taha ju mitte kuskile sõita. Või tahad sa teha mulle rohkem haiget? Kuule. Simeon, tahad ma imiteerin enesetapu? Mida sina eelistaksid? Kas nööri või 12. korruse trepikoja akent? Issand jumal, mis ma räägin? Ma ju tean väga hästi, mida sina eelistad. Aga mina ei taha mitte kuskile sõita. No kujutame ette, et need naised ei ole üldse olulised. No tood siia mõne naise ja no ja olgu. Mis siis? Aga mina, saad aru, Simeon, mina ei taha mitte kuskile sõita, sest siin mul on, millele pühenduda. Siin mul on kergem taluda sinu reetlikust armastuses minu vastu. Siin on mul millele pühendada. Saad sa aru, Simeon? Mõtle ometi ükskord minu peale ka, Simeon, kas sa kuuled? Mõtle mõnikordki minu peale, Simeon, kas sa kuuled? Vaikid. No olgu. Valik on sinu. Julgesti ennad nüüd tööle, võitlema hüütakse meid. Endale priiuse maale, rinnaga murrame teid. Tead, kui ma olin 4 või 5 aastane, siis mulle meeldis väga laulda. Ma laulsin lastelaulukesi, täiskasvanute laule, rahvalaule, isegi aariaid ooperitest ja kõigi järjepanu. Aga vaata, kõiki sõnu ei osanud ma siis veel öelda ja kõikide sõnade tähendust ma ka ei teadnud. Ja nii ma laulsingi sõna vennad asemel minnad, et naised või niimoodi. Mereväe teise astme kapten. Oi Simeon, mereväe teise astme kapten. Sul oli sõjaväes ikka väga kõrge aukraad. Aga nüüd on sellest järgi jäänud ainult hunnik, kortsuhunnik tiivan ennurgas. Ma mäletan, kunagi olid sa ikka väga tegus inimene. Iga kord, kui su tensik sind pärast vahetuse lõppu koju sõidutas, siis esimese asjana võtsid sa puhta tolmulapi ja pühkisid üle kõik nurgatagused, isegi voodialuse. Kontrollisid, kas mina olen hästi koristanud, et ega kusagil tolmu ei ole. Ja kui sa siis tolmu leidsid, siis vihastasid nii, et oi. No siis ei meenutanud sa mulle küll enam kurekest puuvalgel kalake noka vahel. Oota, keda sina mulle siis meenutasid? Vampiiri. Just, vampiiri.
vampiiri. No ei, Simjon, mitte seda krahv Draakulat, vaid seda kääbust. No kääbus nahkhiir nimelt. Nahkhiired on tegelikult sellised väikesed, armsad olevused. Ainult, et need väikesed, armsad olevused peavad suurema osa oma elust elama pea alaspidi rippudes. Veri koguneb pähe. Vastasel juhul ma oleks täiesti kindel. Ma olengi täiesti kindel, et vastasel juhul nemad oskaksid rääkida. Sest näod on neil väga intelligentsed ja mõtestatud. Kuule, ütle mulle, mis pagana kotiriidest teile küll need vormikuued tehakse? Neid on ju täiesti võimatu triikida. Silumisest rääkida. Ja mille kuradi pärast ma sulle üldse seda vormikuube trigin? Tahad sa sellest sinna kaasa võtta või? Kas sa tahad seal sõtta minna? Kellega sa sõdima läheksid, Simjon? Ilma asjata sul kõik need mõtted. Võimud andsid juba eelmisel nädalal teada, et sõda enam ei tule. Kõik on kõigiga ära leppinud, rahvaste vahel on sõlmitud vastastikuse armastuse ja austuse leping. Ja meie oleme selle kinnituseks oma laevadki ära uputanud koos meremeestega ja laevade kassid merekooli saatud. Teadsin, ma mäletan väga hästi, kui sind koju toodi pärast suurt salajast lahingut, üleni haavades, nägu segi pekstud, lamasid diivanil, väike, nagu just sündinud titt. Krägisesid ja rõitsesid, nuuksusid oma ette. Tissi tahtsid. Mul oli suust ääretult kahju, Simjon. Mul oli suust nii kahju, Simjon. No ütle, mis ma siis pidin tegema? Millised võimalused mul olid? Ja nii andsingi sulle rinda. Hiljem ütlesid arstid, et kui mina ei oleks sulle rinda andnud, oma piimaga sind toitnud, ei oleks sa üldse jalule tõusnudki. Sest elama jäämise lootust ei olnud ju mitte mingisugust. Aga nüüd, Simjon, nüüd ütle sina mulle, kas see oli ikka suur salajane lahing, kus sa käisid? Või löödi su nägu lihtsalt kusagil kõrtsus segi? Inimesed rääkisid, et nad olid sind kõrtsus näinud. Ei, no muidugi, mina usun sind. Aga ikkagi tahaks väga täpselt teada, kuidas asi oli. Ma saan aru, et see on ammu aegunud asi ja salastatud info, mille avaldamise aeg ei ole veel kätte jõudnud, kui üldse kunagi jõuabki. Simjon, kas sa arvad, et mina ei saa sellest aru? Simjon, kas sa tõesti arvad, et mina ei mõista seda? Mina tean väga hästi, kui raske on mõnikord oma tegusid üles tunnistada. Väga hästi. Siis ikkagi, miks sa tahad selle sinna kaasa võtta, selle vormikuue? Kuule, kas sa tahad selle vormikuue selga panna, kui me läheme seal tantsima? Ära tabasin. No muidugi, ära tabasin. Vaata, Simjon, selle vormikuue juurde kuulub ka kordik. Aga selle kaotasin ma aiamaal ära. Sellega oli nii hea kartuleid mullata. Oot. Sina leidsid selle üles. Loomulikult, meelde tuli. Sina leidsid selle kortiku üles ja nüüd asub see köögis. Köögikapi ülemise riiuli tagumises nurgas. Ainult, et kööki minna ma enam ei jaksa.
Sellest on väga kahju. Mulle kuluks küll praegu üks suudes juustu ära. Simjon, kas sina tahaksid ka juustu praegu? Anna mulle andeks ja vabanda mind Simjon, aga sõjaväelased ei ole enam moes. Lihtsalt nii on kujunenud. See rätik, Simjon, kas sa tead, ma ei usu enam oma silmigi, see rätik. Seesama võlurätik, mille sulle kinkis sinu ema. Kas sa ei pannudki seda siis talle kirstu kaasa? Minu meelest tema palus, et sa paneksid selle rätiku talle kirstu kaasa, siis saaks tema teisest ilmast selle rätiku abil, selle võlurätiku abil tulla sulle oma pojakesele külla. Sa siis ei täitnudki tema soovi või? Simjon, no tule ometi vaata, kas see on see sama rätik või mõni teine. Simjon! Mäletan, sul oli tookord kohutav rahapuudus. Sa ütlesid, et me elame võlutud maailmas. Et raha võib selles maailmas isegi taevast alla hukkuda, täiesti iseenesest. Ja nii palju raha, ütlesid sa, kui sul tarvis on, ei ole üldse võimalik teenida. Aga raha saab endale alati võluda ja just nii palju kui vaja. Ja nagu kutse peale saabus meile külla sinu ema. Näed, kuidas kõik on omavahel seotud siin ilmas. Kõik asjad haakuvad omavahel. Ikka nagu nööp ja nööpauk, haak ja haas, nööp ja nööpauk. Algul ei olnud sul oma ema tuleku üle üldse hea meel. Nii tundus mulle. Aga kui sa nägid, mis ta sulle kaasa tõi, siis hakkasid su silmad lausa põlema. See on just see, mida vaja, ütlesid sa. See on just see võlurätik emake, millest sa oled rääkinud ja mille abil me saame teoks kõik oma soovid. Emake, see on just see sama võlurätik, mida on vaja. Mida te selle rätikuga tegite? Seda ma ei tea, sest mind panite te tuppa nundama. Aga kord, kui sa ukse lukust lahti keerasid, et ma saaksin tualetti minna, siis rääkisid sa minuga kreeka keeles. Ütle mulle, kas sa oskasid seda kreeka keelt juba varem ka või said sa need oskused tänu sellele rätikule? Ma kuulsin, kuidas te emaga laulsite kreeka laule, tantsisite. Aga ükskord, kui sa mind jälle tualetti konvoeerisid, siis ma nägin silmanurgast, et ema lamab põrandal. Üleni lilledega kaetud. Mis lilled need olid? Krüsanteemid? No jah, need olid valged krüsanteemid. Aga raha? Ma võtsin nende päevade jooksul 7 kilo kaalust alla. Sest võlurätikuga tehtavate harjutuste ajal süüa ei tohi. Teie mulle küll ei rääkinud, kuid tegelikult panite mind koduaresti ja süüa mulle üldse ei andnudki. Ei, sa ära nüüd arva. Ma olen täiesti kindel, et sinu ema armastas mind omamoodi. Tead, ei pea ju näitama välja oma sümpaatiat, kui kedagi armastatakse. Selles olen ma täiesti kindel ja peale selle on mul hulganisti häid näiteid, kus üks inimene solvab ja alandab teist nii, kuidas jaksab, aga ise armastab ja jumaldab teda. Sellised kahe näoga Jaanused, neid ei ole ka mitte keegi mitte kunagi
kunagi teiseks teinud. Ei, sa ära nüüd mõtle, Simeon. Vaata, ma saan sinu emast aru. Kui ta nimetas mind lipakaks ja tuli see veega peaaegu, et üle kallas. No nii väljendas tema oma kirgi. Mõnes osas olete teie mehekesed oma emadega väga sarnased. No aga see on ju ka loomulik. Pojad pärivad alati teatud iseloomujooned oma emadelt ja tütred isadelt. Pojad emadelt, tütred isadelt. Aga vot raha, Simeon, raha ju ei tulnudki meie juurde. Ja sinu emake sõitis ära. Sa nutsid 3 päeva järjepanu. Ja lõpuks ütlesid, ma ei taha teda enam mitte iialgi näha. Simeon, nii ei räägita, ütlesin mina. Simeon, ema on püha mu, ema on püha. Aga sina jäid enda juurde kindlaks. Ja siis ütlesid sa, et mina olen kõige parem. Mul jäi suu suurest imestusest lahti. Ma ei suutnud tükk aega ennast koguda pärast neid sinu sõnu. No aga hiljem hakkasid sa minu peal igasugu trikkedega. Sidusid mu silmad selle sama rätikuga kinni. Ja käskisid mul ette kujutada kõrbe, metsa, järve ja suurt kohvrit, mis on raha täis. Kõrb, mets, järv, need tulid mul kergesti silma ette, isegi kohver. Aga vot raha ma ei näinud. See trikk rahaga ei läinud sul läbi. Sa olid minu peale päris kuri, aga mina ei saanud endaga mitte midagi teha. Ei näinud raha ja kõik. Ja tead, mis pärast? Sellepärast, Simeon, et mina ei ole mitte kunagi elus palju raha näinud. Ei ole näinudki palju raha. Aga kord, kui ma jälle kõrbes ringi rättasin, siis nägin ma varjulist oaasi kõrgete palmidega. Seal olid sellised inimese suurused linnud, täiesti ilma sulgedeta. Ja vanaided, ma ei mäletagi enam, kas neid oli 10 või 12. Kõikidel olid peas täpselt samasugused võlurätikud. Istusid ringis ja ringi keskel tagusid kuivanud roigastega vastu maad ja kordasid koos. Pajake, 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 pajake. Niimoodi rütmiliselt koos. Pajake, pajake, pajake. See kestis üsna kaua. Ja siis äkki sülitas see kaamel ühele vanaidele otse vastu nägu. Issand, mul jätkis süda mitu lööki vahel. Ja kui see vanaid siis oma näo sellest kaamelit tatist oli puhtaks pükinud, tead, Simeon, ma ei ole seda sulle küll rääkinud, sellepärast, et ma kartsin, et sa saad närvivapustuse. Aga vot, kui see vanaid oli ennast sellest kaameli tatist puhtaks pükinud, siis ma tundsin temas ära sinu ema. Ja ta naeratas. See oli ületamatu vaatepilt, sest ma ei ole mitte kunagi näinud sinu ema naeratamas. Mitte kunagi. Simeon, aga miks ikka kreeka keeles? No miks nimelt kreeka keeles? See küsimus piinab mind juba sellest ajast alates. Kas sellepärast, et kreeka keel on tragöödiate keel? Just, ära tabasin. Sina ju ka juba nooruses tundsid huvi igasuguste kreeka jumaluste vastu. No Euripides, Aristoteles, Oidipus ja nii edasi ja nii edasi. Sa läksid isegi koori laulma suurest armastusest kreeka koori laulu vastu. Kas sa tundsid ennast
noore jumalusena sealt pensionääride kooris või. Huvitav, millise jumaluse me sellest tundsime? Sulle ju sobiks rohkem kuninga roll. Kuningas Midas näiteks. Või, vabandust, kogemata libises üle uut. Kuule, Simeon, aga võib-olla sa läksid sinna koori laulma sellepärast, et igatsesid ema järgi. Kas sa mõtled praegu tihti ema peale? Kas sa tunned temast väga suurt puudust, Simeon? Mulle ei ole ta ka ennast isegi unenägudes mitte näidanud, kuigi me armastasime üksteist nii väga. Võluräti. Tavaline tarbeese. Igas väiksemaski turuputkas on müügi. Võluräti. Aga Simeon, äkki seal me saame rikkaks. Kindlasti seal, Simeon, seal me saame rikkaks. Sina, Simeon, oled tantsugeenius. Teatan täieliku vastutustundega, et sina, Simeon, olid tantsugeenius. Mis tähendab olid? Oled. Teatan täieliku vastutustundega, et sina, Simeon, oled tantsugeenius. Mäletad, iga kord, kui me läksime tantsima klubisse, siis jäid teised meid vahtima. Ja niimoodi seisid ja vahtisidki. Suud ammuli ja mokad töllakil seni, kuni meie tantsisime. Aga ükskord, kas sa mäletad, Simeon? Ükskord läksime jälle tantsima. Peale selle on ju niimoodi, et kuna sina oled tantsugeenius, siis muusikat kui niisugust ei olegi sulle vaja. Muusika, see on sinu sees olemas. See on sinu muusika. Sina tantsid ainult selle järgi. No ja siis, kui me tookord läksime klubisse tantsima, vaatasime, et orkestrit ei ole, aga ega see meid ei häirinud. Juba ukse lävel haarasid sa mind tankukutes. Nagu iga kord. Ja me liuglesime saali. Orkestrit muidugi ei olnud. Inimesed seisid kurbade ja kurjade nägudega ja mitte keegi ei tantsinud. Ja siis tuli välja, et inimesed olid kogunenud. No kas nüüd pearaamatupidaja või majavalitseja matust olid. Issand. Mul oli nii piinlik, ma pidin suurest häbist maa alla varjuma, ma läksin üleni näost punaseks. Aga sina, nagu alati, hakkasid õigustama, et kadunukesele meeldis väga tantsida ja see tangotants oleks talle kindlasti väga meeldinud ja nii edasi. Aga siis, armastus, mul on armastus. Seal samas klubisaalis lava ees riidava. Armastus. Simeon, palun, tule tantsi nüüd minuga. Tule tantsi nii-öelda rõõmsate päevade mälestuseks. Palun, Simeon, tule tantsi minuga. Ma ootan, Simeon,
sa lasid praegu mööda suurepärase võimaluse tantsida suurepärase naisega. Ma arvan, et pärast seda tantsutuuri kohta vihkan ma tantsimist igavesest ajast igavesti. Ja ma ei tantsi enam mitte kunagi. Ja mis kõige rohkem haiget teeb. Nüüd ei olnud sa praegu üldse armukad. Sa vaata, millised lõuakad. Ta oleks võinud mind alla neelata. Aga sina ei liigutanud lillegi. Aga millega ma sind seal toidan? Mida me seal sööme? Millised taimed seal üldse kasvavad? Võib-olla kasvavad seal ainult mürgised taimed. Võib-olla kasvavad seal isegi paradiisi õunad, mis on mürgised. Ja mida sina seal tegema hakkad? Magad terved päevad. Ei, Semjon, seda Semjon me kaasa ei võta. Semjon, saad sa aru, seda me kaasa ei võta, seal ei ole ju külm. Saad aru, Semjon, seal ei ole ju ometigi külm. Miks sa tahad mind alati närvi ajada? Ma olen ju peaaegu kõik juba unustanud, püüdnud unustada, aga sina. Läksid lattu tööle. Laotööliseks, laadijaks. No ma saan aru, protest. Tahtsid oma kätega midagigi teha. Aga ma ütlesin sulle, et see ei ole hea mõte. Aga sa ei kuule ju mind. Sa ei kuule ju mind mitte kunagi, saad sa aru, mitte kunagi. Ükskõik, mida ma ka räägiks, iga kord teed sa omamoodi. No ja kuidas siis läks see kord? Kõigepealt muutusid ülbikust laotööliseks, siis lausa hulkuvaks koeraks. Mäletad, kuidas sa mind puresid, kui ma tahtsin sind vanni lükata, sellepärast, et sa lihtsalt haisesid. Ma ei ole sulle rääkinud, aga pärast seda pidin ma pool aastat marutaudi ravima. See on, aga vaata, seda ma olen ju sulle rääkinud. Ja räägin veel üks kord ja kordan nii kaua, kui ma jaksan, et õnn on kusagil olemas. Siin samas meie ümber. Tuleb vaid käed välja sirutada, mitte laiselda ja see õnn kinni püüda. Saad aru, Semjon, kas sa saad minust aru? Semjon, kuule, võtame koera. Sellise terrieri. Nad on sellised armsakesed, südamlikud. Saate pargis jalutamas käia, võite omavahel vestelda. No muidugi, nii et keegi ei kuule, muidu peavad sind veel imelikuks. No loomulikult saate kodus ka vestelda. No mis siis teha, kui mees on muutunud koeraks? Igast olukorrast on ju välja pääs. Ei. No aga võtame siis väikese terrieri kutsika. Nad on sellised pisikesed, armsakesed. Kus sa seal
sulle meeldisid need jätised tänavatelt. Mis sa arvad, Simjon, et pärast seda, kui nad olid sind hambus koju tirinud, läksid nad kohe ka minema? Oh ei, nad seadsid ennast sisse köögis, koridoris, toas, isegi välikemmergus. Urisesid ja haukusid ja kisasid ööd läbi, nii et naabrid ka ei saanud magada. Ma ütlesin, et jookse ära nende juurest, Simjon. Jookse kiiresti nende juurest ära. Ma kartsin, et kui sa koos nendega ulud ja augud päevast päeva, et siis kaotad sa hääle. Või saad mingisuguse koleda kärndave ja muutud enne õiget aega kiilakaks. Aga kus sina? Sina ei teinud mind kunagi. See oli juhus ja suur õnn, et ma kohtusin ühe sümpaatse meesterahvaga, kes osutus koertepüüdjaks. Kui tema poleks appi tulnud, oleksid su koerad mind ajapikul lõhki rebinud sinna. Sina ei tea ju sellest midagi. Sinu jaoks oli see etapp elus kas valge laip või must auk. Aga mina olin ju kaine inimene. Mõtle, mida mina kõike pidin kannatama. 2 aastat sinu. 2 aastat peale sinu pead pööritavat karjääri laotöölisena haisis meie korter ikka veel koerakuse järgi. Saad sa aru, Simjon? Ja nüüd sa tahad, et ma tiriksin kaasa selle vati jopper. Ei tea, kuhu veel. Et see seisaks mul kogu aeg silme ees nagu ähvardus ja oleks nagu enne või ettekääne sellele, millised ebanormaalsed ametid sind veel ees ootab. Simjon, vaata, ma tegin selle korda, silusin ära, tegin puhtaks, triikisin ära, aga jätame koju. Ei. No, ratsin ka. Tee, mida tahad. See oled sina, Simjon. Selles kostüümis oleksid sa võinud isegi raha teenida. Klounid on alati hinnatud. Mitte üksnes siin, igal pool mujal. Kuidas ma sind armastasin, Simjon, kui sa töötasid klounina. Räägitakse, et klounid on tavaelus sünged ja nukrad inimesed. Aga sinu kohta see ei käi. Sina elasid oma rõõmsameelsesse osasse nii sisse, et ei lahkunud sellest ei ööl ega päeval. Kuule, aga võib-olla oligi sinu kutsumus olla kloun. No võib ju nii olla, et elab inimene, töötab inseneri või juristina, nagu kõik. Käib päevast päeva tööl nagu mingi mehhanism ja ei kannata sugugi oma töö pärast. Ja äkki ühel päeval satub ta täiesti kogemata tsirkusesse ja hopsti, tal tekib mõte. Ma tahan olla kloun. Minust saab kloun. Voila, mina olen kloun! Kas sa, Simjon, tahtsid juba lapsepõlves klouniks hakata veel? Mul on meeles. Kord sa tulid koju ja olid täiesti vait, nagu praegu. Mina kohe pärima. Simjon, mis on juhtunud?
pärast ja vaikid. Mina jälle pärima. Simjonikene, kas sa tahad, äkki ma keedan sulle kanget kohvi? Vaikus. Ja siis äkki tüki aja pärast ütled sellise kauasest vaikimisest krägiseva häälega. Ma olen puu. Nii ütledki rahulikult. Ma olen puu. Hästi. Püüdke kohaneda meie olukorraga, puu. Küllap sa püüdsidki. Aga oma sisines. Välja sa seda ei näidanud. Väljast oli täielik ükskõiksus nagu puu. No nii ma ei saanudki mitte midagi su käest teada. Läksin magama. Mina voodisse, sina jäid oma diivani nurka istuma. Hommikul mina ärkan üles ja vaatan. Sa istud ikka oma koha peal. Isegi liigutanud polnud ennast. Vaatan tähelepanelikult. Sinu jalgade küljest ripuvad alla pikad valged niidid. Simjon, mis need on, küsin mina. Juuri kasvatan alla, ütled sina. Naljakas, aga kurb. Teie, mehed, lahustute oma fantaasiates nagu suhkur tee sees. Ja meie naised lahustume teisi. Teie oma fantaasiates, meie teisi. Meil, naistel, ei ole elus sugugi kerge, sest erinevalt meestest muutuvad naised ükskord täiskasvanuteks. Ja sellepärast ongi meie hing raske ja süda valut. No võt näiteks sina vihastad mu peale tihti ja mina ei saa aru, miks sa vihastad mu peale. Just nagu saaksin olemusest aru, aga miks täpselt? Vot sellest põhjusest aru ei saa. Aga toimub see asi niimoodi. Su mõte nagu ei oleks täielikult formeeritud. Sul nagu puuduks see mõte üldse peas. Aga siis teatud aja möödudes läheb sinu kehaliikele. Jalad kannavad sind nagu iseenesest kellegi või millegi poolt seatud eesmärgi poole. Räägid kõige tavalisemaid sõnu. Teed ära mõne vajaliku ja õigeaegse töö ja nende asjade tulemustena ei ole mitte mingit ohtu sattuda miilitsasse, politseisse, soolaputkasse, ükstaskõik kuhu. Või lihtsamalt öeldes majja, kus absoluutselt mitte mingisugust söödavat asja ei olnud. Tekib äkki maitsev toit. Sest sina, kui mereväe teise astme kapten, tead ju väga täpselt, et iga usaldusväärsemgi mehhanism võib anda tagasi kõigi. Aga et selles oleks mingit pettust või vaikskust, no seda küll ei ole. No ei ole ja kõik. Mõnikord hommikul tõmbasid sa selga minu sitsist kodukitli ja kõndisid sellest terve päeva. Tahan olla sinu sõbrata, ütlesid sina. Issaki Simjon, sa ei saa ju mu sõbratar olla. Sul on ju selleks liiga suur nina, noh. No kui sina ei taha minu sõbratar olla, siis ei taha seda mitte keegi, ütled sina. Ja kuidas siis mina kõverate jalgadega, üksik indiviid, kuidas siis mina mehele saan? Sina võiksid ju rääkida, et ma olen hea, armastav õrn. No ilus ma just ei ole, aga ega ilu patta ei kanda. Ja kui sina seda kõike räägiksid, siis no olgu, Simjon, olgu. Oleme siis sõbranna, kui sa nii tahad. Järgi tundub
et sa ei ole mingi sõbranna ja see, et sa ei ole üldse tütarlapski. Pettus. Ümberringi on ainult pettus. Tead, kui petavad võõrad inimesed, siis võib sellega veel kuidagi leppida. Raske on, aga hea kasvatuse puhul võib sellega leppida. Aga kui petab oma kõige kallim, mis siis? Sellepärast ma mõtlengi, et seal, kuhu sa mind kaasa tirid, on pettust, valskust, veelgi rohkem kui siin. Ja selle kohta võib veel öelda nii, et võimetus ja võimetus ja veel kord võimetus ja meeleheide. Ja võimetus võidelda selle valskuse, pettuse ja meeleheide vastu. Saad sa aru, Simeon? Mitte armastus ja usk ei oota meid seal, vaid valskus, pettus ja meeleheide. Tead, kui ma olin 13-aastane, siis mõtlesin ma tihti surmast. Igal öösel päev enne uinumist ma mõtlesin, missugune on see surm ja suremine. Ja siis mulle tundus, et kõige rohkem meenutab mulle surma kloun. Ise ka ei tea miks. Võib-olla ehmatas mind mõni kloun lapsepõlves, mõni mardisant ehmatas. Ei tea miks. Aga tänu sinu klounaadile, Simeon, keerasid sa mu hingest kõik pahupidi ja ma ei karda enam surma. Seda enam ma ei arva, et surm võiks olla klouni nägu. Aga tegelikult ma tean, kus need kurvad ja keerulised mõtted kõik mu hinge tulevad. Need tulevad raamatutest. Raamatutes peitub suur vale. Vot seda sain ma aru. Sellest sain ma aru alles 40-ndates aastates. Tänapäeva põlvkond kasvab ja ei loe raamatuid. Õnnelikud inimesed. Nendega õiendatakse ja riieldakse. Neid tahetakse tirida kõhkluste ja kahtluste maailma, et nad hakkaksid mõtlema. Aga nemad hakkavad vastu. Edukalt hakkavad vastu. Nad on säilitanud oma hinge neitsilikkuse. Neile öeldakse, et te olete ükskõiksed maailmas valitseva häda ja viletsuse vastu. Aga see ei ole ükskõiksus. See on enesekaitse. See on nagu Sevastoopoli kaitsmine, Simeon, et sa paremini aru saaksid. Kõik lapsed olid nagu lapsed ikka, aga vot mina olin nagu juhmakas nende raamatutega. Need vana tühi neid raamatuid võtaks. Ja sina olid täpselt minu moodi. Kuule, Simeon, kuule, teeme lapse. Sellise väikese, armsakese. Usu mind, ta ei hakka sind segama. Ei, ta ei tule isegi sinu tuppa mitte. Ma ei luba tal tulla. Simeon, kas teeme siis? Palun vabandust. See oli küll rumal jutt. Ma saan ise ka aru, et see oli rumal jutt. Simeon, kuule. Simeon. Ma leidsin siit taskust 2 kirja. Seda kirja ma tean. Aga vot see. Ma nimetaks selle
armukadedus, episood number 1. Võrreldamatu Žanja. Žanna. Kirjutan sulle juba kaugelt, et ei sinul ega minul ei tekiks kahtlust, et tagasiteed ei ole. Aga alati võib kõik muutuda ja ma võin tagasi tulla sinu juurde, ehkki jõud on juba lõpukorral ja öö saabumas. Tagasi tulla. Sa ütled tagasi tulla. Milleks? Et jälle kõhelda ja kahelda ja katsetada. Vabandust väga. Tõeline mees oskab lugeda oma armastatud naise silmadest kõiki, mis seal peidus on. 2 korda viimase nädala jooksul nägin ma sind bussipeatuses juhuslikult. Ma jälgisin sind ja seal olid 2 erineva mehega, erinevate meestega. Ma ei ole sulle seda rääkinud, sest siis oleks hakanud ennast kohe õigustama. Kirjutan ja pisarad muudkui voolavad mul silmist. Armastan sind. Mu hing püüdleb sinu poole, aga ma ütlen, et stopp. Tulevik on minu ees tume. Igal juhul olen justkui kivistunud. Ja seda otseses tähenduses. Ja mul ei ole mitte kedagi, kes mind haletseks. Sest nagu sa tead, on mu emake surnud ja kedagi teist mul ei ole. On mu emake surnud ja kedagi teist mul ei ole. Igavesti sinu. Aga seegi. Seda kirja tean mina juba peaaegu peast. Ma olen seda alati kõikjal ja igal pool kaasas kandnud. Ja see kiri meeldib mulle. Žannaki kullake. Ma olen suurest armastusest sinu vastu muutunud täiesti läbipaistvaks. Mulle näib, et kõik möödujad näevad mu hinge valu. Ma mõtlen päevast päeva sulle. Ma tahaks olla su juuksehari, kui sa juuksed kammid. Ma tahaksin naerda koos sinuga, kui sa naerad. Ma tahaksin olla haige, kui sina oled haige. Ja kui ma ükskord olen muutunud juba täiesti vanaks, siis palun, sulge mu käsi ja pane oma käsi minu suule, et see sulgeb. Žanna, kallis, ma tahan olla koos sinuga. Palun, ära mitte mingitel tingimustel jäta mind maha. Mitte mingitel tingimustel. Armastan sind, kallistan sind. Silvio. Tead, Simeon, lambad allesid, tihaseid, äsja lüpstud piima, vanaema vokki ja maja, kus sa sündisid, me kaasa vedama ei hakka. Sel pole mõtet, on ju, Simeon? Ja neid ei saa triikida ega siluda ka. Näed, kuidas kõik läks. Hoopiski mitte nii, nagu selles kirjad. Simeon, mis asja me seal küll ometi tegema hakkame. No lihtsalt mõistus ei võta. No kõnnime mineraalveeallikatele. Levame päikese käes rannaliival. Sööme paradiisi õunakesi. Aga edasi? Mis me edasi teeme? Mis me veel teeme? Kuigi mis tähtsus sellel on? Ega meil ju siin ka mitte midagi ei õnnestu. Ei õnnestunud. Lihtsalt elasime nagu inertsist.
milleks meil seda või teist asja vaja oli, ise ma ei tea. Aina elasime ja elasime. Muidugi oli meil rõõmsaid päevi ka. Mõnikord me naersime ja mõni päev oli päris edukas. Ükskord, mäletad Simeon, ükskord sa ostsid tohutu suure arbuusi. No mis arbuusis siis naljakat on? Mitte midagi. Aga ma võtsin selle arbuusi, panin selle omale kõhu ette ja kõjutisin, nagu ma ootaksin tinta. Kuidas ma naersin? Täiesti ilma asjata me naersime ja naersime. Me läks naerukõtte peaga tõrve. Ära läheb no täiesti ilma asjata. Naersime täiesti ilma asjata. Oleks keegi meile kas või sõrme näidanud, me läks naerukõtte tõesti ära sulle. Kõik ei ole nemast, aga kõik on meie sees peidus. Millal saabub õnn? Tavaline sompuspäev, ümberringi mitte midagi ilusat jätki. Õnn, Simeon, õnn. Aga õnnetused saabuvad siis, kui okstel esimesed lehed tärkavad. See on nagu paradoks. Õnnelik aastaaega. Tegelikult Simeon, see ei ole paradoks. See on nagu mingi suur reeglite kogum. Mingi seaduste hulk, mida meie ei tea, mida ei ole meile teada antud ja mida meie ei mõistagi. See sarnaneb mängule, nagu tsunami või maa värisemine. Teadsime, see on ka õnn, et nad ei ole mind siiani üles leidnud. Kui nad oleksid mind üles leidnud, siis ma ei oleks saanud kogu meie elu siluda, triikida ja igavesest ajast igavesti kohtisse peituma. Sind nad leidsid ja sellest piisas. Sinna tuppa, kus sa mind maha lasid, nad üldse ei vaadanudki. Sind leiti ja sellest jätkus. Väga palju verd oli. Simeon, ma ei teadnudki, et sinus võib nii palju verd olla. Sa olid naljakas. Sa istusid niimoodi laua taga. Pea oli ettepoole vajunud. Kael oli pikaks veninud nagu kurel, kes on kalakese kinni püüdnud, aga söömiseks enam jaksu ei ole. Ka nüüd ma ennast kõrvalt ei näe. Kuidas mina uues olukorras välja? Sind nüüd nägi. Sa olid naljakas, Simeon, sa olid nii naljakas. Sa olid nagu tõeline kloun. Simeon, kuidas sul seal on, Simeon? Kas sa kardad, Simeon? Ei, ära karda. Kõik saab korda, Simeon, kõik saab korda. Ma tulen varsti. Simeon, ma juba tulen, Simeon. Juba tulen. plaksutage, ma hakkan otsast peale. See on väga raske asi otsast peale.